Hello. Usumi juuri sytneetillä. Usumi hauskoulut sisimiini kunarasmusin hauskoulujen linjaukset atopinit tytsengosseen paasiva. Ikkusti allakkaataani. Tää nuudapot. Tän Tamati mitsa aslam chopedima. Halo. Halo. Hello. Akan sisimin nullut aslamit. Tukek. Poltua hoyo että akan nitsutetut. Tää etsirikset akkappangaatsin. Pottuisit pottutsuat pisittämut. Nuôi đau nhau. Okay, noodles. Sashimi. Pitchanga nossini kiranannak. Tagus. Hello. Lernak atashingappa. Suli sonnomminganni allingilu. Atatsin paasinjarparpatsin allitsanasta immagaliinni unitsanasta. Nero assinnas puyuraangam. Ma assi. Nata. Paasili. Ja. Allangartuppu. Somma qimari. Ja. No. Samukasta kingilang ungal. Kaya niya, check this YouTube pinili niya. Laos lang. Asa na ka sa namin yan eh. Kimat tayo.
Tabang.